Helgi, 1-0 sigur á móti Kórdrengi, hvernig líður með þetta? Mér líður bara mjög vel með þetta eins og eftir hvern annan sigurleik. Þetta var frábær leikur og vel útfærður okkar hálfu og hérna gáðu lítið færi á okkur í dag og hérna voru skipulaðir og tilbúin að vinna þá vinnu sem til þurfti þess að vinna hennar fótboltaleik. Við vissum að vera að mæta mjög góðu liði Kórdrengja og við vissum það líka að við þurfum að leggja okkur undirbúast fram í þessu og við gerðum það og veist hvað er Kortengir eins og segja gott lið og þeir eru í topparátunni með ykkur. Var það hvernig úrslitaleikur upp á framhaldi? Nei, langt í frá. Það eru 6 leikir eftir og úrslitaleikur bara eða það eru síðasta leikur í móti. En það eru alltof mikilvæg leikjum eftir. Þess að kalla þetta eitthvað úrslitaleik, en vissulega var þetta bara góðu sigur fyrir okkur. Við tókum hennar leik bara eins og hvernig annar leik. Við leikum sem okkur langaði og ætluðum að vinna. En vorum ekki tala á nokkurn hátt einhvern úrslitaleik. Þeir sköpu ekkert rosalega mikið að færum, hvernig náðu þau svona að stoppa þeirra sóknarleik? Já, við vorum bara skipulaðir í varnarvinnunni og við vissum það ef að við varum með fókus á í 90 mínútur og við leiðum að hafa boltana satna, í vörninni og vorum svona að reyna að draga þeirra varnarmannar fram á öllin og ætlum sína að refsa þeim bak við vörnina hjá þeim. Það tókst að hluta, ekki alltaf, en við náðum að komast í gegn með einu sinni og sýtt og nýtti það færi vel og því fór sem fór en maður verður að gefa liði Kórdrengja mikið hrós líka, þetta hörku lið og þeir eru þarna, þeir eru með gott lið og gott skipulag og hérna við þurfum bara að hafa okkur alla fram en við sýndum úr hverju við erum gerðir eigamenn og fyrir það ég mjög stoltur vegna þess að það ekki auðvelt að koma hingað og þeirra heima til að vinna. Kórdrengja voru mjög ósáttir þegar að Davíð Þór meiðist, hvernig þið sástu það atvik? Já, auðvitað skilja þeir sig ósáttur, ég held að það er mest ósáttur að tala maður er að meiðast en það er bara að Dóri kemur út og kýlir boltan og hinn kemur og hleypir inn í hann og úrverður árakstur en Dóri tekur alltaf fyrst boltan og það er svo sem ekkert meira það að segja, þetta er alltaf leiðilegt að sjá leikmann meiðast hvort sem það er í okkar liði þeirra en þetta var aldrei víti, ekki eins og ég gat séð það sko. Heimamenn voru líka frekar ósáttir við dómarna, hvernig svona upplifið þú hann? Dómgæsluna? Ég er svo sem ekki um dómarna, mér finnst það bara að dæma þetta nokkuð vel. Mér fannst þetta, það var ekki tó grófu leikur, maður vissi þetta yrði hörð baráta og menn í báðu liðum er að leggja sér fram og ég held að báði þjálfari geta verið sáttu við að leikmenn voru að gefa allt í þetta og auðvitað verða bústar hér og þar en mér fannst dómarinn aldrei missa leikinn og höndu sér og það má auðvitað alltaf diskutera 1-2 dóma en í það heila þá fannst mér við eiga þetta skilið, við vorum það skipulaðir og eins og segir þeir áttu alla færi í leiknum og hérna þess vegna getum við bara verið mjög sáttu við þetta. Er íbjöð að fara upp? Við ætlum okkur upp, það eru samt 6 leikir eftir og við erum alveg með lappirnar í jörðinni hvað það var, það er eins og ég sagði hérna fyrir viðtalið, þetta var engin úrslitaleikur, þetta var bara mikilvægur leikur og það eru 6 er mikilvægi leikir eftir og ég hef búin að vera lengi í svo fótbolta að maður verður bara að stóla sjálfa sig og verður fókus á hvert verkefni fyrir sig og auðvitað fögnum við þessu aðeins í kvöld og svo bara er það fókus á næsta verkefni. Takk fyrir þetta. Takk.